Hello friends, lamsogo haino hai naitongnai norok jotto lukuno tini norok bai kwtal haino hai job notification twi phaikha friends, norok video bisingtwi saimani nangmani education qualification, salary details, buphuru simi apply khainai bwswk last date norok jottono video naimani pore swbai sukrubwi saimanai. Naitongdi aboni bagwi norok video no puila simi paithak jora jotto details saimana bagwi. Hwnkhe friends, chwng chenglaisimani video ni digi puila chwng saimanlainai notification boroni simi hokha aboni pore saimanlainai notification wngkha date tei bahai khe recruitment khlaijaknai abo chwng saimanlainai. Friend, norok nugwi tongo omo hwnkhe IRCTC ni simi official notification ongkhorwi phaikha, full form khe norok nugwi tongo Indian Railway Catering and Tourism Corporation Ltd ni simi official notification ongkhorwi phaijak. Notification ongkhormani date hwnkhe norok nugwi tongo oro 13 tarik 6 2023 tarik omo official notification release khlaijakha friend. Tai aboni pore chwng omo thik tola o nugwi tongo omo hwnkhe norok o jaga o norokni trade ni bumung tei o jaga o post phaisa hwnkhe 25 ta, tei o eligibility criteria tei duration sirkha hwnkhe puila chwng trade nailigana trade o hwnkhe norok nugwi tongo o computer operator and programming assistant ni bagwi o jaga job naharjaknai vacancy phaisa hwnkhe 25 ta, aboni bisingo oro eligibility criteria sirkhe matriculation minimum o jaga 50% manwi norok pass wngna nangnai, tei o aboni logi o norokni ITI bo norokni certificate tong nangnai, obo hwnkhe NCVT, ACVT ni approve norokni certificate tong nangnai. Hwnkhe friend, aboni pore chwng o jaga o duration of time nugwi tongkha 12 month ni bagwi norokno o jaga o job twlangjaknai. Hwnkhe friend, aboni pore chwng yang tem lailainai, oro hwnkhe aboni thik tola o nugwi tongo cut off of date norokni je o jaga o age kwrwi da obono norokni 1 tarik June 2023 ni rwsarwi norokni age no cut khlaijaknai. Hwnkhe friend, aboni pore norok nugwi tongo oboni thik tola o no haino hai omo khe norok bahai khe apply khainai. Oro sirkha borokni official je website rijak, o website thangwi norok o jaga o apply khlai mannai. Hwnkhe friend, norok obosoi jara omo hai qualification tongnai norok obosoi apply khlai narwkdi. Hwnkhe aboni pore chwng yang haino hai nugwi tongo omo khe age criteria rok oro detail bai sirkha norok obo nugwi tongo. Oro norokni age wngna nangnai kom no 15 bosor tei kwbang khe 25 bosor ni sai bisi wng manglak. Tai norokni age count khaijaknai 1 tarik 6 2023 tai oro relaxation bo rwkha. Oro jara ST, SC wngwi tongnai 5 year khlai mankha age relaxation, OBC 3 year, abo hai khe ex serviceman rokno 10 year khlai o jaga o age ni relaxation rwi rwkha. Hwnkhe friend, aboni pore chwng oboni thik tola o nugwi tongphuru omo khe place of work will be in Kolkata only. Norok o jaga o Kolkata ni bisingo simi no kaam ma khlainai, Kolkata ni je kunu jaga o norokni samung khlai mano, norok ah jaga o no ma khlainai, borok je jaga rohor ah jaga o. Tobo Kolkata ni bisingo norok kaam ma khainai. Hwnkhe aboni pore o jaga o salient feature rogo norok nugwi tongo, oro hwnkha khe sirkha friend, norok no o jaga o kunu written exam ni bisingtwi bo naharjakya, viva ni bisingtwi bo naharjakya, direct norokni o jaga o je mark tongmani o mark ni onusare se nokno o jaga o final merit list tikhlai rwjaknai. Hwnkhe final merit list ongkha khe norok obosoi mansinai uanna kwrwi. Hwnkhe friend, aboni pore chwng yang teibo nailainai je nangmano video ni bisingtwi chwng jotto naithalai friend, norok aboni pore thik tola nugwi tongo bahai khe thik tola o sirkha important dates o omo hwnkha khe norok nugwi tongo apply khlainani date 14 tarik 6 2023 already choli tongkha friend, tei oro last date ri rwkha friend 29 tarik 6 2023 jora norok obosoi o jaga o apply khlai mannai, datino apply khlai narwkdi din tei bisi kwrwi khe friends. Aboni pore reservation rok norok poroi nai mano clear babe, norok poroi nai obosoi ang ano video ni description box o notification link rinai, norok aboni thangwi download khlai norok taisa norokni mokol baithang norok poroi naidi. Hwnkhe friend, aboni pore chwng yang teibo je nangmani oborok nailaikhe aboni pore oro chwng nugwi tongo omo khe mode of selection, o jaga o norokno bahai khe select khlaijaknai, norokni je mark tongmani o mark ni onusare norokni o jaga o final merit list ongkhornai friend. Tai norok o jaga o Kolkata ni bisingo no kaam ma khlainai, Kolkata ni bisingo no je kunu jaga o norok kaam khlai mannai, abo hai khe o jaga o ri rwkha. Hwnkhe friend, aboni pore o jaga o final selection rok bagwi norok oro nugwi tongo, bebak no oro details sirkha norok abo nugwi tongo. Norok no nokni mark ni bisingtwi select khlaijak, nokno puila saka tei o jaga o stipend norok bwswk mannai, norok oro nugwi tongo school pass out class 10 oborok hwnkhe oro 6000 per month mannai, tei abo hai khe school pass out class 12 obo hwnkhe 7000 khlai per month mannai, abo hai khe o jaga o, abo hai khe norok no o jaga o teibo kwbangma norokni bagwi salary details o jaga o swi rwjak hwnkhe friend, aborok to norok naina sini. Aboni pore chwng oro general instruction rogo nugwi tongo, omo hwnkha khe norokni o jaga o application should ensure their name, norok oro kaham khe jephuru apply khai aphuru norok kunu phano mistake khaiwi kaham khe norok apply khlaidi, jate norok form fill up je khlaidi hinwi hwnmani abono bo norok pura full khlai rwdi. Oro kunu odek modek rok hwnkhe norokno o jaga o select khlaijak direct norokno reject khlai rwnai, abo hai khe o jaga o clear sirkha friend. Aboni pore norok o jaga o borokni official website, o website o thangwi norok obosoi apply khlai mannai, tei tam tam bo nangnai apply khlai phuru norokni original document rok bo nangnai, aphuru jephuru norokno sano. Aphuru norok ma phunuknai document rok verification wngnai friend. Tei o jaga norok nugwi tongo nokni o jaga o puila marksheet nangnai, abo hai khe ITI ni o jaga o marksheet rok bo nangnai, abo hai khe norokni o jaga o kwbangma no oro borok je sanmani abo norok jotono rwdi friends. Obo norokni document verify khainai borok, aboni pore norokno oro select khlaijaknai. Hwnkhe friend, o jaga kunu exam nangya, norok obosoi exam sara norokno o jaga select khlaijaknai norokni mark no sarwi. Hwnkhe belai kheno kaham kok friend, norok obosoi apply khlaidi. Jara omo hai qualification twi tongjak norok jotono apply khlaidi. Hwnkhe tini video aswk sinai, norok joto nai tongmani paithago ano channel wngwi belai kheno hambai yapharo. Tei omo hai khe norok teibo Tripura hasteni government job tei Bharat hakotorni job notification manwi tongna muchung khe norok ano channel no subscribe khaidi tei bell icon press khaidi, jephru ang upload khaio norok aphuru turan notification mana bagwi bo. Hwnkhe tei aswk sinai, norokno haino hai paithago norok jotono no belai kheno hambai.